Tiu Aserik nia naran, ho família tomak. Hakarak hato'o obrigadu wa'in ba família hotu ne'ebé akompaña, maluk hotu ne'ebé akompaña, lori estátua saudozu ninian, husi rai Baucau mai iha rai Soibada. Ohin ne'e ita la'ós lori de'it estátua, maibé horisehik mós lori plaka ba jardín saudozu ninian, ne'ebé nia títulu Jardim Nicolau Reis Lobato, Última Bala, A Minha Vitória. Signifika kilat musan ikus-liu mak ha'u-nia manán. Entaun, hanesan ohin tiu Agílio tau kilat musan ida iha estátua. Husik nia tempu bele mai simu katuas nia ilas. Ba lia-na'in sira, ba estudante sira, ba autoridade sivíl ne'ebé prezente. Entaun, mós fó biban mai ha'u hato'o obrigadu ba maluk sira hotu ne'ebé akompaña dezde iha Baucau. Entaun, ha'u hakarak introdús maka maun José Pinto. Nia maka badain atu halo estátua husi Baucau. Ita halo estátua saudozu ninian ne'e, ne'e halo iha ita-nia rai. Ita la'ós bá buka fali husi rai liur. Hanesan mós ba jardín ida-ne'e, sé mak dezeñu, maun Jiver ou maun Juvi, ne'ebé mós prezente ne'e. Entaun, ha'u mós hakarak hato'o obrigadu ba parte prezidénsia, ne'ebé akompaña mós dezde iha Baucau. Maun ne'ebé servisu maka'as ba Komisaun Konstrusaun ida-ne'e, ida maka maun Quintiliano. Ne'e, isin moris loos ne'e. No mós hakarak mós hato'o obrigadu ba Komandante Hélio Seco, ne'ebé reprezenta Konsellu Veteranu Baucau, atu akompaña to'o iha fatin. Ba jornalista sira ne'ebé prezente. Ba maun ne'ebé prepara plaka, deskulpa, ohin ha'u. Komandante Leão, Soibada oan hotu, akompaña mai iha rai Soibada. Hanesan katuas Komandante Supremu FALINTIL nian, entaun merese duni atu forsa ba mós akompaña lori ninia ilas to'o iha ninia rai moris-fatin. Tanba ne'e maka lori uma-na'in sira atu hato'o katak depois de ida-ne'e favór ida hakat lai ba uma fatin, ita halo fo'er lai bikan, hemu e manas uitoan. Obrigadu, atensaun. Ya, obrigadu barak maun José, i ha'u lalika naruk tan, katak ita-nia serimónia atu simu no hato'o ita-nia estátua saudozu prezidente nian hotu ona, no konvida ita hotu, autoridade sira, militár i sivíl, komitiva tomak, i komunidade tomak iha Soibada, ita basa ka lae no uma no fatin, ita hemu tiha bee manas oan ruma, depois mak ita bele fahe malu. Halo favór, ita hotu bá fali iha tenda, favór. Batang ka? Ami tun tan. Ini para ami, tanba ami ain. Bayar. atu ona husi fatin ne'e hela fatin ba. Ita preparasaun ba atu inaugura fatin ba. Entaun, se bele fó ha'u tempu. Sin. Entaun, primeiru ha'u hakarak hato'o obrigadu ba jornalista sira ne'ebé akompaña dezde Baucau, no mós ba husi Dili mai iha rai Soibada. Jardín ne'e, hanesan ita hatene, ita tau fatuk primeiru ne'e iha Fevereiru. Prezensa prezidente. Inisiativa atu halo jardín ne'e mai husi señór prezidente, ne'e nia hasai husi osan. Ba dezeñu jardín ne'e, timoroan na'in-rua husi Soibada maka sira prepara dezeñu jardín. Entaun, ita tau saida, primeiru fatuk ne'e iha Fevereiru. Estátua ita komesa ba enkomenda iha Baucau. Entaun, badaen naran José Pinto maka halo estátua. Hanesan ita haree, ema timoroan hotu ne'ebé prepara estátua. Kuandu ita haree ba estátua, liman loos ne'e sei kaer pistola, iha liman seluk ne'e, sira sei tau tersu. Entaun, jardín ne'e, ninia saida, naran, sei tau Jardín Prezidente Nicolau dos Reis Lobato, última bala, Kanindé. Entaun, kuandu ita atu halo saida, servisu ruma, dezafiu dala ruma ita, ou seja, esperiénsia, iha dezafiu ne'ebé ita hasoru. Por ezemplu, komu se diz, ida primeiru ne'e udan. Loloos ne'e ita hanoin ita bele halo iha fulan tolu nia laran, iha maiu ka saida, maibé buat ne'e dada naruk. Tanba udan dala ruma, kuandu udan maka'as, traballadór sira tenke para. Oke. Dezafiu ida seluk mak ha'u sente durante konstrusaun iha sala uitoan. Deskulpa, maibé ha'u tenke konta uitoan, hanesan momentu ne'ebá, iha naksala tanba husi parte prezidénsia ho ita-nia maluk ida, naran Emanuel Lobato, konselleiru ema ne'ebá, halo, komu se diz, organiza saudozu ninia tinan, ba 80 anos, iha Lerema, maibé sein, komu se diz, fó atensaun ha'u ho. Oke. Entaun, ida-ne'e hanesan ha'u sente falta de konsiderasaun. Se ha'u lori ha'u-nia saida, fiti aat, ha'u-nia nervos, dala ruma momentu ne'ebá ne'e ha'u dehan ba maun Quintiliano ne'e, jardín ne'e ita para. Ne'e, husik ha'u maka halo mesak. Ne'e se ha'u lori ha'u-nia nervos tu. Maibé, ha'u mós iha respeitu boot ba Prezidente Ramos Horta. Tanba saida, ne'e saudozu ninia kolega dezde ki'ikoan, iha, komu se diz, momentu komesa polítika, i no mós nia kontinua luta iha rai-li'ur durante 24 anos. Oke. Buat naksala ita bele haloos. Hanesan, komu se diz, ba prezidénsia maka ha'u husu dehan momentu ne'ebá ne'e mós iha hanoin atu halo biblioteka ida iha Lerema ne'ebá. Entaun, ha'u dehan, osan biblioteka ne'e ita sei uza ba ajuda veteranu ida. Ne'ebé mós halo servisu. Oke. Ida ba ita-nia maluk ohin temi ne'e, ha'u dehan tanba nia aproveita saudozu nia naran atu promove negósiu, ha'u dehan entaun pedidu husi Eskola Nicolau Lobato iha Soibada, ida-ne'e maka nia tenke saida, oh, salah. Oke. Agora, se, infelizmente, nia seidauk bele, komu se diz, kumpre, maibé ida-ne'e ba ha'u urusan ikus. Agora ita haree maka ba, oinsá ita prepara inaugurasaun, komu se diz, ba oin nian. Se ita-boot sira haree, entaun iha ne'e ne'e, iha kapela, i também iha uma kultura. Entaun, ida-ne'e maka husi família mós prepara. Ne'e uma kapela ho kultura, tanba uluk avó sira entrega lulik sira-ne'e hotu ba uma kreda, igreja. Tanba ne'e maka husi família harii kapela, i também uma kultura, atu hanesan reprezenta lisan. I depois ho prezidente deside katak, propoin katak atu halo estátua. Oke. Entaun, se ha'u bele dehan, ida kapela, reprezenta Maromak, ida estátua reprezenta Estadu, ida, como se diz, uma kultura ne'e reprezenta família. Deus, pátria, família. Oke. Se hakarak haree, ida odamatan kapela ne'e haree ba uma kultura. Dia 18 ka 17 ne'e maka setembru maka atu halo ba. Sin, uma kultura ninian. Depois, tanba ida ne'ebé lori tempu loron ida. I depois 19 maka ba kapela ninian. Tanba Amu Bispu Baucau atu mai ne'e, atu bensa saida, kapela, depois mak atu bensa jardín. Prezidente orsida planu ne'e dia 26 de setembro. Oke, maka atu inaugura jardín. Loloos ne'e, hanoin ne'e prezidente ho Amu Bispu dala ida. Maibé tanba oráriu Amu Bispu ho prezidente ne'e la hamlaha. Entaun ita tenke tau hamutuk. Maibé ida-ne'e mak ita sei halo. Entaun, mais ou menos dia 19 e 18 karik maka ba uma kultura ho kapela. I também jardín ne'e dia 26 de setembro. Oke. La iha data. Rua, berarti parte rua. Entaun, como se diz, iha oportunidade ne'e, ha'u hakarak hato'o obrigadu ba família hotu. Tanba, por ezemplu, ida, como se diz, jardín ne'e, prezidente maka tau nia osan. I também ajuda mós husi Ministériu, como se diz, Obras Públicas. Por ezemplu, atu, IGE, atu aterru fatin, sabe, husi, como se diz, Ministériu de Obras Públicas, IGE também maka ajuda, oke? Ba estátua, ida-ne'e husi maun-alin sira. Sira mak tau osan rasik, oke, atu halo estátua. Entaun, depois husi prezidénsia, maun Quintiliano, ema ida ne'ebé isin moris, konsege ajuda ita bele halo servisu to'o hanesan ne'e. Tanba sá maka família deside fó fiar ba ita-nia eskultór timoroan sira maka prodús estátua? Como se diz, hanesan husi família maka momentu ne'e deside katak família maka hakarak tau, saida, osan. I depois, ha'u dehan entaun atu halo ne'ebé, sira maka buka iha Baucau. Tanba rona tiha ona dehan maun Zé Pinto ne'e, como se diz, halo eskultura. I ba ha'u orgullu ida. Orgullu ida tanba, como se diz, ema timoroan mak halo. Se ita bele halo iha rai-liur, dala ruma atu hadi'a ne'e ita tenke to'o iha ne'ebá atu. Maibé halo iha Baucau ne'e, se, como se diz, atu hadi'a ita bele lori ita-nia tian, ita-nia tiu, mai ne'ebá, entaun ida-ne'e maka akontese. Ida-ne'e fasilita tebes. Estátua halo ona karik, família rasik ho Estadu iha hanoin ka lae ba buka tuir restu ba hanesan. Ya, ida-ne'e buat ida ne'ebé durante ne'e ha'u ko'alia tiha ona ho, saida, señór prezidente. Agora entaun ha'u labele ko'alia tan buat barak, maibé buat ida ne'ebé sertamente ke ami sei tau matan. Ha'u rasik tenke tau matan. Untuk saudozu ne'e, nia medida ne'e? Estátua medida. Estátua mais ou menos kuaze 2 metros. Se ita haree hamriik ne'e ho ha'u ne'e, asli tuan sela sala 2 metros 20 sela sala. Exelénsia. Ita haree koñesidu. La'ós exelénsia. Bolu de'it maun. Maun, ita haree liu ida ema FALINTIL ne'e baibain ne'e kaer kilat. Kilat boot. Ita haree estátua ida iha Rotunda Comoro mós tau kilat boot, maibé estátua ida-ne'e hodi pistola. Karik iha razaun balu. Sin, estátua ida-ne'e ha'u foti foto momentu proklamasaun independénsia 28 Novembru nian, momentu ne'e katuas la kaer, katuas hamriik metin. Agora ha'u husu tau pistola ho tersu. Pistola tanba última bala ami-nia vitória, funu-na'in. Tersu tanba katuas ne'e, ne'e katóliku 200%. Ha'u ne'e katóliku 20%. Oke. Obrigadu. Obrigadu. Coba keraik. Uitoan de'it. Ita-nia servisu hahú, hahú konstrusaun servisu la'o. dada tempu ne'e hanesan ohin mós dehan, nia impaktu ne'e mak husik tiha. Soibada ne'e mak ne'e udan ne'e. Entaun, ita dada tempu ne'e to'o ne'e, fulan hira tiha ona, fevereiru mai to'o agora. Mas agora hela de'it tama ona ba 90%, hela de'it jardín, monta estátua, depois monta plaka iha oin ne'e, hotu ona. Ajenda atu inaugura ne'e, ba estátua ne'e, família duni maka ba osan. Iha plaka ne'e, aumenta iha plaka ida hakerek kona-ba jardín Prezidente Nicolau Lobato. Ba ami-nia apoiu ne'e, nia apoiu hosi empreza Timor. Mós eletrisidade. Maioria orsamentu ne'e hosi família ho prezidente. Liuliu ba ami reduz kiak, kiak. Iha ne'ebá, iha prezidente nia mandatu primeiru, halo uma lubuk ida, apoiu joven lubuk ida, grupu kriatividade lubuk ida, reabilita kapela. Balun maka ajuda nesesidade bázika. Iha hanesan roupa. Iha konstrusaun uma, iha mós konstrusaun ba ajuda ba iha órfãos sira iha fatin, reabilita kapela, eskola, ne'e, iha ne'ebá prezidente tau, prezidénsia tau orsamentu, depois